profano, la doliente actitud en que os encontráis, doliente y triste como una flor de holocausto, de martirio, enciende en nuestros corazones una llama de piedad, no solo para vos, símbolo en este instante de algo grandioso que respetamos y admiramos, sino para todos los que sufren, para todos los que dudan y para todos los que se empeñan en cerrar los ojos ante el sol de justicia que esparce sus ígneas claridades de verdad y redención en los espacios infinitos y que un día llenaron de consuelos inefables el alma de aquel afortunado visionario de Damasco. Brote de vuestros labios la frase misteriosa y bendita, intérprete de los sentimientos más enaltecedores y más puros, y mariposa del espíritu revolotee en torno de los corazones desolados, cubriendo con sus alas de piedad las úlceras que infestan las deformidades morales y el cáncer que lleva el malvado en la conciencia como un torcedor implacable, acusador de faltas y de hechos delictuosos. Hermanos, imploremos en este instante solemne la misericordia de lo alto en favor de todos los que viven en tinieblas y no comprenden el amor y la gloria que a los justos reserva el gran arquitecto del universo. Acompañadme en esta plegaria por todos los que trafican con el honor y hacen de la dignidad artículo de mercado. Miserere, Señor, miserere. Por los calumniadores, sierpes venenosas que ocultamente destrozan la virtud porque no la poseen, porque les estorba o porque no la saben interpretar. Miserere. Por la envidia que rabia en la impotencia, por la soberbia que desprecia el mérito y por el crimen que busca las sombras en acecho de la víctima escogida para saciar insanos apetitos. Miserere. Por las pasiones que degradan, por el lodo en que la carne se agita y por la carne que se pudren los lupanares. Miserere. Por el falso amigo a quien brindamos nuestra sal y nuestro pan, y que luego estampa en nuestras mejillas el beso de Judas. Miserere. Por los que seducen a la Virgen y después de convertirla en ramera, contestan a sus lamentos con estentórea carcajada. Miserere. Por los que vomitan injurias cuando carecen de razones, por los que niegan el mérito ajeno y por los que maldicen la mano que les acaricia, la mano que les enjuga las lágrimas y les restaña las heridas. Miserere. Por los que se burlan de los ancianos y por los ancianos que prostituyen sus canas. Miserere. Por los intemperantes y fanáticos en materias religiosas, por los que convierten la caridad en grosera especulación y por los que ofician en los altares del error quemando robias a la diosa mentira. Miserere. Por los que se ríen de las penas ajenas y por los que dejan el templo vacío y van a hacer alarde de desvergüenza en las cosas tabernas. Miserere. Por la esposa que brinda caricias y complacencias de traición y corrupción, y por la madre que vende el honor de sus hijas. Miserere. Por todos los degenerados, por todos los histriones, por todos los miserandos de la vida, y por todas las horruras que flotan como un escarnio, como una maldición, en el océano de los misterios humanos. Miserere, Señor, miserere. recibe con placer todas las penas. Adórnate con ellas como galas y procura si algún suspiro exhalas que no se escuche o que se escuche apenas. No pienses en tus obras si son buenas, mas nunca las olvides si son malas. Si en tus méritos propios te regalas, es como si con flores te envenenas. Cuando el mal te amenace muy de frente, sonríete ante él como un valiente, desafíalo a fuerza de paciencia. Y si algún deseo vil en ti se agita, no olvides que tu acción quedará escrita en el libro inmortal de tu conciencia. Horas rezando me quedé en el templo. Las luces brillaban con tonos diversos y el órgano altivo con voz almoviente cantaba un arpegio y una viejecita pobre sus males llorando clamaba: Padre nuestro que estás en los cielos. Allí en los altares estatuas y cirios parecían juntos murmurar un rezo. Y la divina cruz que tantos milagros en todos los tiempos ha hecho, la que nos dice que todos los hombres, como los hermanos, debemos querernos. La cruz se elevaba en el ara santa del callado templo, y sentí en mi alma brotar impetuoso un místico anhelo, y sentí en mi boca surgir las palabras con cálido acento, y le dije a Cristo en la cruz, clavado por su amor intenso, le dije piadoso, mientras el armonium cantaba de nuevo un arpegio: Vuelve hacia nosotros tu mirada augusta, Padre nuestro que estás en los cielos. Vuelve a hacerte hombre, ven para guiarnos, que necesitamos de tu divino ejemplo, Padre nuestro que estás en los cielos. Recibe benignos mis ruegos, y ya que viniste por amor al mundo, sigue iluminando con tu amor la tierra. Por los hombres que se arrastran cual reptiles en el suelo, por los hombres que claudican subastando sus conciencias, por los hombres que ante el oro se arrodillan servilmente, por aquellos que te injurian, por aquellos que te niegan, por aquellos que te hieren, ten piedad. Ten indulgencia a nuestro Cristo, Cristo nuestro, y arroja sobre sus almas de tu amor divino el fuego. A solas rezando me quedé en el templo. La noche reinaba con grave silencio y el órgano triste murmuraba siempre idéntico arpegio. Y mi pobre alma clamaba: Padre nuestro que estás en los cielos. Ten piedad de los humildes, ten piedad de los que sufren, ten piedad de los que imploran, ten piedad de los que lloran, Padre nuestro que estás en los cielos. Yo admiro al que trabaja. La mano encallecida dice honradez, valor, dice nobleza. Dice un poema que a pensar envidia. Trabajar es vivir, naturaleza, ancho campo que presenta quien procura sus fuerzas emplear en la tarea. Con el trabajo el corazón se expande, la mente se remonta hasta la altura, el chico se hace grande y en faro se convierte toda idea. Trabajar es vivir, el ocio hiere, el ocio el corazón corrompe y hunde, a su influjo fatal el alma muere y en enervante hastío lo confunde. El hogar del obrero es un santuario lleno de claridades. Allí el deber encuentra su calvario, calvario sin espinas ni ruindades. El hombre que trabaja es un atleta que a diario se agiganta. El trabajo es el himno de la vida y del amor, por eso trabajamos los masones. Los ceros son la calamidad más grande de la humanidad. Son el producto genuino de la sensibilidad. El hombre celoso desconoce la pureza del amor que todo lo engrandece y dignifica. Los celos conducen a la desgracia, a la desesperación y también al crimen o al suicidio. El hombre celoso es el tipo nato de la bestialidad humana, pues cuando se ve acosado por ese mal se vuelve iracundo, feroz y egoísta, tratando siempre de imponer por la fuerza sus caprichos. No tiene sentimientos de nobleza. El amor de un hombre celoso es el producto ciego de la sensibilidad. El hombre celoso olvida por completo las cualidades inherentes a las virtudes internas del alma. Lejos, muy lejos está el hombre celoso de saber estimar la excelsitud de las virtudes del alma, pues siempre lo único que busca es a la mujer sumisa y resignada, aplegarse a sus caprichos, pero jamás podrá brindar la belleza de una perfecta tranquilidad. En el hogar donde impere la maldad de los celos, será la cima en donde terminan todas las esperanzas, todas las ilusiones acariciadas. Huyamos de los celos, hermanos. Elevémonos dignamente a la mansión donde moran las grandes virtudes de las almas comprensivas del ideal. Profano, privado de la vista, sentado está sobre una roca que mañana quizás tengas por lecho. ¿Quién eres? Di, ¿qué vales, leviarista perdido en las tinieblas? En tu boca dormida la palabra y en lo interior del pecho el anhelo angustioso de que se abra para ti al fin la misteriosa puerta de esta sublime institución. Medita, medita y reflexiona que aún es tiempo sobre cuán triste es nuestra vida incierta, sobre cuán bella es la virtud bendita. La virtud es la brújula celeste que entre las sombras del dolor nos guía. Si heridos con el lino de su veste enjuga nuestra sangre, nos dirige en la lucha con vicios y pasiones, consuela al que se aflige, gózase en elevar los corazones, nos muestra oculta la maldad impía y solo nos exige que al morir le digamos, madre mía. Ella y Dios, oh profano, son la ciencia del deber, del honor y de la vida. Solo es feliz quien tiene la conciencia tranquila y sin pecado. Solo es feliz el hombre que extendida tuvo la mano siempre a la inocencia, tuvo su mano siempre al desgraciado. Nuestra misión es santa. Por plegaria practicamos el bien a cada hora. Nuestro templo es el templo que la aurora con sus 1000 luces en oriente iriza. Ligados por un fin somos hermanos, fue siempre caridad nuestra divisa y nuestros enemigos los tiranos. Nuestra misión conoces, si eres fuerte puedes seguir gloriosa nuestra suerte, mas cuídate si aceptas, oh profano, de ultrajar la virtud que nos conduce hacia el asilo donde blanca luce la luz de la verdad. Del hombre la flaqueza y el vicio son indignos, que entonces por 1000 manos borrado del taller será tu nombre. Ningún masón te prestará consuelo y execrado por todos los hermanos serás maldito aquí y allá en el cielo. Hay una mujer que tiene algo de Dios por la inmensidad de su amor y mucho del ángel por la incansable solicitud de sus cuidados. Una mujer que siendo joven tiene la reflexión de una anciana y en la vejez trabaja con el vigor de la juventud. Una mujer que si es ignorante descubre los secretos de la vida con más acierto que un sabio y si es instruida se acomoda la simplicidad de los niños. Una mujer que siendo pobre se satisface con la felicidad de los que ama y siendo rica daría con gusto su tesoro por no sufrir en su corazón la herida de la ingratitud. Una mujer que siendo vigorosa se estremece con el vagido de un niño y siendo débil se reviste a veces con la bravura del león. Una mujer que mientras vive no la sabemos estimar, porque a su lado todos los dolores se olvidan, pero después de muerta daríamos todo lo que somos y todo lo que tenemos por mirarla de nuevo un solo instante, por recibir de ella un solo abrazo, por escuchar un solo acento de sus labios. De esa mujer no me exijáis el nombre si no queréis que empape con lágrimas vuestro álbum, porque ya la vi pasar por mi camino. Cuando crezcan vuestros hijos, leedles esta página, y ellos, cubriendo de besos vuestra frente, os dirán que un humilde viajero, en pago del suntuoso hospedaje recibido, ha dejado para vos y para ellos un boceto del retrato de su madre. Acordaos, hermanos, de la angustia del pobre, del que viste de harapos, del hambriento de pan. Aliviad su miseria con aquello que os sobre, vuestras piezas de plata, vuestras piezas de cobre, en un río benéfico a sus manos irán. Oh vosotros, hermanos, que tenéis una casa, una mesa, un lecho y un feliz corazón, acordaos ahora del mendigo que pasa, de los huérfanos tristes, de la viuda que amasa con el agua del llanto su mezquina ración. Los ciegos, los tullidos, los gibosos y ancianos, la niña que en el hambre empuja al lupanar, todos los que padecen y son nuestros hermanos, hacia vosotros tienden sus temblorosas manos, llamando a vuestras puertas con ansioso llamar. Para ellos es el fruto de ese tronco bendito, la linfa de ese claro raudal de compasión. Dejad allí la ofrenda como quien cumple un rito. Los masones oramos al Señor infinito, sembrando en la limosna la mejor oración. Dicen que no comprendo tu existencia, que el fuego de los réprobos me quema y que mi lengua sin cesar blasfema y que no entiendo la palabra Dios. Dicen que no te busco ni te imploro, ni tus grandezas infinitas veo. Dicen que tengo el corazón de ateo y que mi labio te maldice. No. El universo es el augusto templo donde se encuentra absorta la mirada. El sol es una lámpara colgada que derrama su luz sobre tu altar. Allí te adoro yo, porque tu nombre entre los astros fulgurantes brilla, y el espíritu dobla la rodilla, adorando en silencio tu bondad. El aire que la atmósfera embalsama, la savia que los seres acrecienta, y el fuego que los mundos alimenta, tu excelso nombre proclamando están. Eres la voluntad inquebrantable, el bien eterno, la virtud bendita, de la verdad inagotable fuente, porque eres la razón universal. En su mezquina estupidez el hombre se forjó un Dios indigno de alabanza, ebrio de odio, cólera y venganza, terrible y sanguinario como él. En otras veces finge en su locura un dios afeminado que se esconde, que a la voz del creyente no responde, si en su voz no hay encajes ni oropel. Eso no es Dios. El Dios en quien yo creo tener no puede el interés del oro. El Dios verdad, el Dios a quien yo adoro, no cambia sus bondades por metal. Su espíritu gigante no se oculta en el recinto estrecho de un sagrario. El universo entero es su santuario porque es la providencia universal. Interna voz, inagotable fuente, fecunda luz, vivificante esencia, la base de su templo es la conciencia y su gran sacerdote es el amor. Ya sé que existes, inmutable, grande, yo en tus bondades infinitas creo, porque en la tierra y en los cielos veo resplandecer esa palabra, Dios. No es el otoño, no, quien a los árboles arrebata sus hojas. Son ellos, son los árboles mismos quienes ceden sus hojas a los vientos. Los árboles desdeñan la estéril pompa del follaje muerto y con vigor aguardan desnudos los rigores del invierno. Saben que así la primavera los vestirá de nuevo. Hermano mío, estos árboles desnudos sean para ti ejemplo. Renuncia como ellos a lo vano, despójate como ellos de lo viejo. Si en ti muere una idea, para siempre arráncala de ti y échala al viento, porque son los cadáveres de ideas la estéril pompa del follaje muerto. No finjas pensamiento que no pienses, no sientas con fingidos sentimientos. Antes que eso, desnudo resiste los rigores del invierno, que al cabo volverá la primavera y a ti también te vestirá de nuevo. Hay dos senderos en la vida de cada alma y de cada hombre, Las trayectorias son muy distintas y cada uno tiene su nombre. Por un sendero se siembran odios, por otro vamos sembrando amores. Como en los campos se siembran cardos y en los jardines se siembran flores. Por el primero van los tiranos, los asesinos, los opresores, y por el otro marchan luchando los idealistas y soñadores. Son dos caminos, por el primero van los señores de la ambición y por el otro los pioneros de la justicia y la perfección. Son muy distintos esos caminos y muy fáciles de definir. Por el primero se va al pasado y por el otro hacia el porvenir. No te decidas, hermano, por el primero, que los reptiles te morderán. Ve por el otro, que es el progreso, y por él marcha la humanidad.